Uyaphi lo emane ezibuka izihlangu? Wo, unezihlangu ezitsha. Awumbiwe, ubayekile oncandweni ngokuyekile ngokubaleka ngabakick and bhoboza bamnyama bacwebileyo. Unenye yintoni le yihash papi? Inoba yihash papi. Wo, ndiyamazi ke xa umntu enento entsha. Hey! Kukho ntoni apho Simphiwe? Loo nto uyawatya, uyawatya akazange. Yeyi! Thatha imbokotho Simphiwe, ndiyakwazi wena ngemboko. Thatha imbokotho Simphiwe uqaye loo nto because akuyiboni uba yintoni ilapho ngaphakathi. Thatha imbokotho uyeke ubulaqaza, qala! Good. Kwenzeka ntoni ke ngoku? Ubona ntoni? Eke thatha enye, thatha enye. Gaya na. Good. Akho nto ivelayo. Phinda. Phinda Simphiwe imbokodo yokugqibela uthi awugqiba ubeke phantsi negama lakho because andisayithembi kwale ngubo. Andisayithembi nale ngubo ifana nengubo yesithunzela. Good. Gaya. Good. Hamba ke. Yibethi ibe ncinci mntanam ungabuphindi. Subhekabheka uzawuthini xa uthi xa ujonga phambili kuthi gqitha ithunzela. Thi. Hamba. Good. Hamba Simphiwe ungabheki and bekumele uba uyaqhuqha because ndiyakwazi yintoni ngoku. Yusi ba ayisosithunzela esi. Siso babambe isithunzela. Simphiwe suka baleka bayeke basibambe Thixo Simphiwe. He akaliyeki ikhala nesonka. Akaliyeki ikhala nesonka. Wenza ntoni Simphiwe suka kwabo bantu baleka wena bayeke aba bantu. Thixo nantsi laa ntambo yesithunzela. Eh. Sukuya Simphiwe yithi sukuya. Ndithi kuwe mabele ndithe kuwe sukuya kwabo bantu because aba bantu kungenzeka uba yitrepu le yowo Simphiwe ngeenkani yeyi abamameli manoSimphiwe ndithetha naye kakuhle ndithi kuye makayeke isithunzela yena makabaleke ashiye eza zidilishane because yena uyigqibile yakhe and nalaa ngubo definitely sure laa ngubo yingubo ebesilele ngayo esasithunzela phaa njengoba sesizobanjwa sesabhoni nje. Jonga ngokuzimshiya enyanyeni. Yho! Hey, Simphiwe, yintoni waxabana noxo? Yintoni waxabana noxolelwa Simphiwe ebusuku norha? Thixo tshotsho jika. Jika. But sujika mani because kakade wena uzoyiki mos izithunzelo uyazilwela ezithunzeleni. Sujika iwesi uba uyobiza uxo ke xolelwa mtyhale uqhela uzilwela mos xa ehamba yedwa ngobusuku sekutheni ngoku xa ethunywa ngoku angafuni uhamba. Makahambe xolelwa, makahambe umgada ahambe angabuyi azabe ungamvuleli nokuba ubuyile. Very good Maxopo. Ji. Nantsi ixola imbokotho laa nto imnyama kaMpiwe. Good. Hamba. Hamba. Oh uqalisile kulaqaza. I wonder yintoni khona le kutheni khona ephethe isitya nje inantsika isiciko sebasket. Sintoni sisiciko se-washing basket nembiza kanye na wo hayini tafufu hey kukutafufu no-ace yintoni ngo bamdlalisa ibhola bamenza vakarap good mabamenze vakarap azoba right mtshajiseni mtshajiseni tavuvu no-ace mtshajiseni tshatsha sim kakade unxibe ushoti wesoka loo nto unalo shoti wenew city atsho ngamadolo tshatsha Simphiwe atsho ngoncandweni tshatsha he nakwesiwa good nakwesiwa oh walifuma hayi bo andile he ugilisi oh akuphalelanga hayi beka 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 eketa vuvu makabeke azotshatsha because akwenzekanga niks okokutya ba tshale makatshatshe tshatsha Simphiwe tshatsha uyatshatsha ebusuku awulaa nto iyateka yini Thixo Simphiwe uyate andile he uandile walikhabela kuthi pho Oh baseplanini notavuvu baseplanini balikhabele kude ibhola ba unantsika uSimphiwe makalileqe bamkile bakutyile ukutya. Oh so all along kwesi siciko sale washing basket kukukutya. Hayi utavuvu nomabheka. And ziingqondo zikaMabheka eziyo, ngabanye ke oMabheka, ngabanye oMabheka phantsi. Why? Because uTavuvu zange wayenza le nto kuSimphiwe. Hleli nje uTavuvu ngumntu o-right, good, ikhabele phaa kude, but yima, uzawuba safe phofu wena kule ndlela. Nanko echola isonka, sisonka. Heyi, awantu uzoba safe kule ndlela, Simpiwe. Ingathi kumngozi ke washiyeka emva phaa koMabheka, but ke hayi, ibhokile yam inomsindo. Very good. Okay, inomsindo wokutya. Hayi, ndigcwele ngawo amabheka, saze bakwenze nto xa sewunomsindo if ufuna unantsika ume. Hayi bo, tyhini Thixo! Hayi, ndithi usindile. Hayi, ndicimba usindile unantsika utambiwe, ndicimba usindile. Andifuna uxoka, bendicimba usindile. Heyi, hayi, jonga isithunzela sizixelele into yoba ngabana sizamgaqela apho and sizamfumana, asisoze simyeke, soze iphele imini nje uSimphiwe engakangafunyanwe sisithunzela. Makaxela inyani uSimphiwe, wasenza ntoni esisithunzela le nto kuhleli nje sisemveni kwakhe? Makaxela inyani and asikazumyeka. Yhu, makayixele inyani. Amamaxi kaloku Simphiwe ngamamaxi, angakubulala uSimphiwe, akugqumelele, ahamba apha phezu kwakho imini yonke, unyaka wonke, in fact ekubulele. Good. Yhu, si-right, singamyeki. Hayi, kodwa bendicinga uba simyekile mani, yazi, because yibona indlela benomsindo ngayo, ezilwela umntanam. Bendisendiqonda uba inene xana sechukunyiswe kutyeni, hayi, wafa wafa. But tshotsho mani, tshotsho. Hey, oh, uyawakha amanzi ngobusuku uSimphiwo. Thixo, nasi sithunzela. Thixo, Simphiwe, baleka kuloo ndawo, baleka, baleka! Ujonga ntoni? Jii, cima, cima itotshi, Simphiwe, uzawubhaqwa. Cima ke. Good. Masi yho, sisithunzela. Heyi, kukhona sigebenga nasi sithatha isipagethi. Heyi, kukhona sigebenga ngoku. Heyi, hayi, ziyanda izinto kule area kaSimphiwe. Yihla Simphiwe, ukha amanzi, uthi ogqiba uhambe kuloo ndawo. Simphiwe, khawuleza, yihla, ukha amanzi, uthi ogqiba uhambe apho. Yintoni man? Yer, khawuleza, khawuleza, yikha amanzi, khawuleza, khawuleza Simphiwe, gcwalisa ibhakethi lakho uhambe apha. Good, thatha ibhakethi, cwaya, uthi go, hamba, hamba, subhekabheka Simphiwe, hamba straight, ucimele totshi Simphiwe. Thixo, ungaqabeli phantsi komthi because izidunzela ziyayithanda indawo efukufuku. Udlule nda, ndithini kuwe Mabela? Ndithe kuwe izithunzela ziyayithanda indawo efukufuku, ziyayithanda indawo efukufuku. Suhla yho. Hayi, andiyazi ngeyiphi indlela oSimphiwe ekufuneke kuthethwe ngayo nabo, because ndithi kuye sukuqabela phantsi komthi because esi nasi, jonga ngoku, jonga ngoku, mabe yer. Hayi, suka mani.